Pamiarsa, arangnyane kawentenan gas LPG 3 kilogram sane kapanggih ring galah ungkuran dados pikobet utama krama ring sajeroning nagingin pabuat rumah tangga saha usaha kecil. Yadiastun pemerintah maosang adolan sampun normal, nanging ring lapangan LPG kantun arang kapanggih. Gas LPG 3 kilogram kantun kapanggih ring wewidangan Desa Gulingan, Badung. Indike inucap kakaang olih para pedagang eceran. Pedagang toko rai ring Banjar Lebah Sari Gulingan, Made Agus Artana maosang, kantos mangkin tokoipun durung molihang suplai gas LPG 3 kilogram. Sane ngawinang akeh pelanggan sane nenten sida numbas LPG. Dane ngaptiang suplai gas LPG 3 kilogram mawali mamargi sakadi katahnyane. Pikobet sakadi inucap taler karasayang olih Nyoman Mertayasa, pedagang warung Banjar Tengah Kelod, Desa Gulingan. Dane maosang yening kantun ngrasayang arangnyane kawentenan gas LPG 3 kilogram daweg awukune lintang. Dane numbas saking penyuplai mapangarga 20 tali, raris kaadol majeng krama antuk arga 22 tali. Dane ngaptiang suplai gas LPG 3 kilogram mawali sida mamargi becik. Situasi gas sampai saat ini belum tersuplai ke toko-toko. Banyak yang pelanggan ke sini yang sering beli nggak dapat karena saya sendiri belum dapat suplai gas dari yang sering mensuplai ke sini. Alasannya apa? Kemarin ditanya masalah gas gimana, Pak? Katanya belum ada instruksi dari Pertamina Bali. Sampai kita bilang bahwa di TV sudah ada berita beredar bahwa suplai sudah diinstruksikan sudah bisa ke agen-agen penjual gitu. Tapi belum ada sampai saat ini. Termasuk pengecer berarti ya? Pengecer ada ya. Kalau bisa ya disuplai seperti biasa, karena kan kita juga bukan untuk kepentingan sendiri ya. Karena ini kita menyediakan masyarakat banyak yang pada umumnya mengeluh dengan harga yang sekarang ya dianggap mahal oleh pemerintah, tapi dengan suplai yang lancar itu nggak masalah bagi mereka. Ini kondisinya gasnya belum ada ini. Dari kapan ini? Dari 1 minggu udah, Pak, kosong terus ini. Ya, dari supplier dia tidak berani katanya membawa ke warung pengecer gitu katanya dia. Alasannya? Alasannya belum ada surat resmi gitu ya dari Pertamina. Ya, Pertamina gitu dia bilang. Harap percaya, mudah-mudahan untuk ke depannya itu supaya lancar lagi seperti semula. Pedagang warung ring Banjar Lebah Sari, kauningin, taler ngrasayang pikobet inucap. Ibu Dewi maosang, kantos mangkin durung polih kiriman gas LPG 3 kilogram. Dane madue stok tabung gas kantos 25 buah, nanging yening wenten krama sane jagi ngruruh, dane nguduhang mangdane langsung numbas ka pangkalan ring Banjar Gambang, Desa Mengwi. Tur kawatesin 6 kantos 8 gas LPG 3 kilogram kemanten. Indrawan, Bali TV.